Terima informasi ada penemuan mayat di Jalan Ring Road 2, Kota Samarinda. Jadi kita akan menuju ke TKP untuk membantu evakuasi sekaligus pengawalan menuju ke Rumah Sakit Abdul Wahab Sarani. Munggah. Munggah di dan jelas rupane lho. Enggak. Mau lo. Terus tinggal lo nih. Kiri. Ini kita melakukan evakuasi jenazah di mobil truk Fuso ya. Oke, kita membantu pengawalan menuju Rumah Sakit Abdul Wahab Sarani bersama rekan-rekan relawan yang lain.
Oke, sudah sampai tujuan di Rumah Sakit Abdul Wahab Sarani, Kota Samarinda.